Sir Ma'alot, ons lees uit Psalm 121. Esa einai el heharim, ma'ayin vo Ezri. Ezri ma'im Yahweh, osei shamayim va'aretz. Al yitain lamot raglecha, al yanum shomrecha, inei lo yanum, velo yeshan shomer Yisrael. Yahweh shomrecha, Yahweh tzilcha al yaminecha. Yomam hashemesh lo yakeka, v'yareach ba'layla. Yahweh yishmorcha mikol ra, yishmor et nafshicha. Yahweh yishmor tzeitecha u'voecha, me'ata ve'at olam. Amen.